Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ke ngendodanyana ke epha kwiMarumo Gallants, uIbrahim Bounce. Ibrahim Bounce ke baphulaphuli ke uthi ke naye iminqweno yakhe kokunyathela phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Khumbula loo nto yokubana ke kuneengxoxo ezenzeka phakathi kweqela lakhe neKaizer Chiefs. Naye ke uthe xa ebuzwa ngonondaba akahambela kude watsho wathi hayi ngenene nangenyaniso ingxoxo phakathi kweqela lakhe neKaizer Chiefs zishushu kakhulu, futhi ke uyabona into yokubana ingade zizawusondelelana. Uthi kwelakhe icala usemithandazo into yokubana ke ingaske zingayimpumelelo ngoba naye iminqweno yakhe kukudlalela iKaizer Chiefs. Uthi ufuna ngegazi lakhe lonke ukudlalela iKaizer Chiefs. Uthi futhi nabantu abaseca kwakhe bamkhuthaza bathi ke ingaske sikubone udlalela iKaizer Chiefs. Eli thuba uthi uyathandaza ingaske lingamgqithi lingamtsibi eli thuba lokubana ke adlalele ke iKaizer Chiefs. Itsho kanjalo ke le ndoda ke ikwaziyo uatheka, le ndoda ibaleka phaa kwiMarumo Gallants, inzalelwane yaphaa eBurkina Faso. Baphulaphuli ke iKaizer Chiefs kiphulo apho ke ifuna ubethelela isikhonkwane for into yokubana ikwazi ukulwa kule sizini zawuqala ka-2026-2027. Ndiyabona ke abantu abanintsi ke baphantsi konxunguphalo, abantu abanintsi ke sebe into abayenza baleqile banalaa nto ithi ngathi iKaizer Chiefs akho nto izothi ze nayo. Baphulaphuli hlalani nizole nibukele nithule. iKaizer Chiefs ayingxamanga ethe chu. iKaizer Chiefs izawuzana le nto niyifunayo. Imanagement eKaizer Chiefs ithe chu, iyakhangela futhi ke izawuthi vele le nto niyilindileyo baphulaphuli. Ningangxami, ningaqumbi nide niqalekise, ningaboni iSundowns nibone Orlando Pirates ezingxama zimemeza abadlali. neKaizer Chiefs lizawufika eli thuba. iKaizer Chiefs ikhomba kwezi ndawo ke ngoku bokumele uba nyhani iyazisebenzisa. Le nkwenkwanyana ke yakwa-Ibrahim Bounce le ibaleka phaa uqela ke le Marumo Gallants yatsho nayo ngenene nangenyaniso into yokubana ke iminqweno yayo kukudlalela iqela leKaizer Chiefs, futhi ke iyayivuma into ethi zikhona iingxoxo ezishushu phakathi kwabemele yona neqela leKaizer Chiefs. Kulapho ke igqibezela ngelithi nayo isemithandazweni yokubana ngaske ezi ngxoxo zingayimpumelelo ukwenzela into yokubana ikwazi ukunyathela phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ifezekise amaphupha wayo wokudlalela iqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke ningangena ke nani nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.